Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, pamāṇattapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanassa cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ātappā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā picchimānaṃ picchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti, cittacetāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. အနန္တဂေါစရံ စုံမရှိကုန်အောင် သိသိဉာဏ်တို့ ၏သာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော တံ အနန္တနယပဌာန များမြောင်ပေါ်ရဲ့ နီးစုံကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မော် ဒုပဒံ ကျမ်းတော်ကြီးကို ဝန္ဒေ တစ်သက်တစ်ခါ ကြုံငယ်စွာဖြင့် ကြုံလာသည့် ခိုက်ဦးဖြစ်တတ်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သ Samanantarapaccayo hoti cakkhuviññāṇadhātu. Taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakadissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ajjhattapaccayoti. Cattāro khandhā aṭṭhuppiṇḍo aññamaññaṃ ajjhattapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ ajjhattapaccayena paccayo. ဇာတ်တော်မှာ ဗုဒ္ဓ အညမဉ္ဇံ သဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ဩဂန္တိကဏီ နာမရူပံ အညမဉ္ဇံ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော စိတ္တ စေတသိက ဓမ္မစိတ္တ သမုဋ္ဌာနာနံ ရူပနံ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဗုဒ္ဓ ဥမရဓမ္မနံ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဗုဒ္ဓ ဥပရဓမ္မနံ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ရူပိဏော ရာမ အာဒုမိနံ ဓမ္မနံ ကိဉ္စိကာလီ သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော ကိဉ္စိကာလီန သဟဇာတပစ္စယေန ပစ္စယော အညမဉ္ဇပစ္စယောတိ ဇာတ်တော်ခန္ဓာ အရူပိဏော အညမဉ္ဇပစ္စယေန ပစ္စယော ဇာတ်တော်မှာ ဗုဒ္ဓ အညမဉ္ဇပစ္စယေန ပစ္စယော ဇာတ်တော်မှာ ဗုဒ္ဓ အညမဉ္ဇပစ္စယေန ပစ္စယော ဩဂန္တိကဏီ နာမရူပံ အညမဉ္ဇပစ္စယေန ပစ္စယော နေသယပစ္စယောတိ ဇာတ်တော်ခန္ဓာ ရူပိဏော အညမဉ္ဇံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇာတ်တော်မှာ ဗုဒ္ဓ အညမဉ္ဇံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ဩဂန္တိကဏီ နာမရူပံ အညမဉ္ဇံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော စိတ္တ စေတသိက ဓမ္မစိတ္တ သမုဋ္ဌာနံ ရူပနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဗုဒ္ဓ ဥပရဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယျာ တံ သမ္ပယုတ္တကနဉ္ဇ ဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယျာ တံ သမ္ပယုတ္တကနဉ္ဇ ဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ဂာဏာယတနံ ဂာဏဝိညာဏဓာတုယျာ တံ သမ္ပယုတ္တကနဉ္ဇ ဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ဇိဝါယတနံ ဇိဝဝိညာဏဓာတုယျာ တံ သမ္ပယုတ္တကနဉ္ဇ ဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ကာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယျာ တံ သမ္ပယုတ္တကနဉ္ဇ ဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ယံ ရူပံ နေသယ မနောဓာတုဇ မနောဝိညာဏဓာတုဇ ဝဋ္ဋန္တိ တံ ရူပံ မနောဓာတုယျာ တံ မနောဝိညာဏဓာတုယျာ စ တံ သမ္ပယုတ္တကနဉ္ဇ ဓမ္မနံ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ဥပနေသယပစ္စယောတိ ပုရိမ ပုရိမ ကုသလဓမ္မ ပုရိမ ပုရိမ ကုသလဓမ္မ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ ကုသလနံ ဓမ္မနံ ဥပနေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ပုရိမ ပုရိမ ကုသလဓမ္မ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အကုသလနံ ဓမ္မနံ ကိသဉ္စိ ဥပနေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ပုရိမ ပုရိမ ကုသလဓမ္မ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အဗျာကတနံ ဓမ္မနံ ဥပနေသယပစ္စယေန ပစ္စယော ပုရိမ ပုရိမ ကုသလဓမ္မ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Tilassanampi upanissayapaccayena paccayo. Nānappakāradhanaṃ nibbutiṃ niddhamuninā, anantanāyapaṭṭhānaṃ hoti anantagocaraṃ. Idha hi anantanāyasamantapaṭṭhaṃ cando jinai buddhinā buddhidhutiṃ byājanti. Nānappakāradhanaṃ hetu ārammaṇasati များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို bodhiṭṭhāni sabbaññutā ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကျန သိပြီးမှလည်း များလဝေနေ သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ အဆုံးမရှိကုန်အောင်သိသည် ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော taṃ anantanāyapaṭṭhānaṃ မြမြောင်ပေါ်ရဲ့ နည်းစုံကြွယ်သ ကြီးကျယ်မြင့်မောတောပဋ္ဌာန် တရားတော်ကြီးကို hoti တစ်သက်တစ်ခါ ကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသည့်ခိုက် ဥပြင်တိုက်၍ နေချမ်းလှစွာ ရှိခိုးကရောပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā Taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakanissa dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti pacchājātā citta cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurima kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatadhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Taṃ saṃyuttagānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyagatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca arūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānikānañca jhānasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca arūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca arūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti arūpī vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uparamārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraṃ niruddhacittasinatikā dhammā paṭuppannānaṃ cittasinatikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaraṃ vigatacittasinatikā dhammā paṭuppannānaṃ cittasinatikadhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittasinatikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ arūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uparatūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. ဣတိ သော ပောတိတံ သဗ္ဗညုတာ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြလဝေနေ သိစေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို vandāmi ဂုဏ်တော် ထုံးဝမ်း ပုံတော်မှန်လျက် ချီးမွမ်းသော ပဏာ ပဏာ ရွတ်ရွတ် လက်ဆောင်မူ၍ ရှိခိုး ကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Nānāppakāraratanāni poditāni ca muninā, anantanāyappaṭṭhānaṃ vande nandagocaraṃ. Yattha anantanāyasamantā cando, သမန္တာပဌာန်းကျမ်းတော်ကြီး၌ muninā မုနိတို့နှင့် ဘုရားရှင်သည် nānāppakāraratanāni ဟေတု အာရမ္မဏစသည် များစွာအကြောင်းအရာတို့ကို poditāni သဗ္ဗညုတာ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြလဝေနေ သိစေတော်မူ အခဲလင်ပြီး anantagocaraṃ အဆုံးမရှိ ကိုယ်အောင်သိသည့် ဉာဏ်တော်၏ သာကျက်စားရာ ရှေးတော်မူသော တံ အနန္တ နယပတ္ဌာနံ မြမြောင်ပေါ်ရဲ့ နီးဆုံးကြွယ်သာ ဤကျယ်ပြင်း မောထုပဋ္ဌာန်း ကျမ်းတော်ကြီးကို ကိုယ်နေ တစ်သက်တစ်ခါ ကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသည့်ခိုက် ဦးဖြင့်တိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ အားလုံး လိုက်ဆိုကြပါ။ ဤကုသိုလ်အဖို့ကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း ပဋ္ဌာန်းနာကြကုန်သော နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏။ အမျှရကြပါစေသတည်း။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ပဋ္ဌာန်းတရား နာကြားရတဲ့ ကောင်းမှုကုသိုလ်ကြောင့် ကြံသမျှ ရှိသမျှ ပြုသမျှ လုပ်သမျှ ကိုင်သမျှ အားလုံး အောင်မြင်ကြပါစေ။